daha önceden daha fazlaydı ama bunların çoğunu ben dağıttım. Çünkü daha az ürün kullanıyorum artık. Kullandığım ürünler hep aynı sanırım. Önceden böyle her duyduğum, her gördüğüm şeyi falan alırdım ama artık öyle değil. Yani herhalde şunları falan kullanacağım. Biraz da bunun içinde var. Öyle şöyle teller duruyor hala. O yüzden tel olduğu için çok böyle yani yüzümü göstermek istemiyorum açıkçası. Neyse ben saksı alayım. Çünkü yemek yerken de sakız çiğnerken de biraz zorlanıyorum. Neyse hazırsanız başlayalım. Şöyle yapayım. Ben önce bir yüzümü şu Diaderma'nın nemlendirici spreyi var. Bununla böyle bir yüzümü yalandan nemlendirdim. Nemlendirici vardı yüzümde ama bunu da ekstradan sıktım şimdi. Şöyle biraz bekleyelim. Şimdi standart günlük makyajımı yapacağım. Şu Selin Ciğerci'nin BB'sini aldım. Çok memnunum ya. Gerçekten çok hani istediğim şeyleri gerçekten vaat ediyor. Bu arada akne lise kremi tekrardan kullanmaya başladım da şurada hafif bir bulanma var. O yüzden cildinizi çok iyi nemlendirmeniz lazım. Ben sabah hem nemlendirmiştim hem güneş kremi sürmüştüm. Şöyle şuralara böyle ben sürüyorum. Evet. Şöyle bir Eclipse'in fırçası var. Aslında bunu allık
pembiş pembiş çok güzel oluyor. Doğal gibi. Evet, sürdük. Şimdi bunu da sürdükten sonra ya şu kaş kaleminden o kadar memnunum ki. L'Oreal'in benimki 109 numarası. Çok ince bir ucu var. Şöyle incecik. Görünüyor mu? Aynen. Bir de ekstra burada fırçası var. Çok güzel, çok memnunum. Ben önce fırçayla kaşlarımı tarıyorum arkadaşlar. Sonra şöyle boşluk olan yerleri dolduruyorum. Aynen. Gayet güzel oldu. Şöyle. Evet. Evet, yaptık. Tamam. Şimdi gözlerimize eyeliner yapalım. Şunu mu sürsem, normal kalem mi sürsem? Normal kalem yapalım ya. Hangi kalemi sürsem? Allah. Kararsızlık. Şunu sürelim. Hafif süreceğim böyle. Varla yok arası. Aynen. Oh, çok güzel oldu. Tamam. Bunu da sürdük. Şimdi ben şöyle bir
Çok güzel oluyor müzik varken makyaj yapmak. Son zamanlarda şeye takmış durumdayım. Tuğçe Kandemir'in var ya, gördüğüm. Çok güzel ya. Gözlerimizi de yaptık. Şimdi rujda sıra. Çok rujum var ama ben böyle biraz dolgunlaştırıcı. Unuttuk, neyi unuttuk? Highlighter en önemli. Ay, parlamaya bayılırım. Şöyle burnum falan parlasın. Evet, ışıldayın kızlar. Evet, şimdi şu Golden Rose'un bu rujda ya tesadüf bir markete girdim. Hiç aslında adetim değildir. Ondan sonra vitrinde duruyordu bunlar böyle. 19 liraydı fiyatı da. Dedim bir deneyeyim ama çok güzel çıktı bu. Şimdi göreceksiniz. Ben biraz süremedim. Ama zaten şöyle ben böyle direkt sürdüğüm gibi kalmasını sevmiyorum. Şöyle ki bunu sürdüm ya, sonra böyle bir, şimdi neyse bunu buldum. Peçeteyle hafif azaltıyorum. İşte benim